The human brain is powerful and has infinite possibilities, but it has to develop through constant use from a young age to achieve its full potential. Scientists are saying that we do not use our brains as much as we should, and we have not learned to control it to support our intellectual, physical, and emotional development sufficiently. Is it the role of education to enable us to exercise and to learn to use our brains better? Do we teach children to think, to solve problems, to accumulate knowledge and constructive experiences? In other words, does education help us develop physically, intellectually, and emotionally in a holistic manner by using our brain to its fuller capacity? If not, how can we improve this, and who is responsible for helping us do so? Most people agree that we need education, but few ask about the real purpose of education. Some people say that education is to help them find jobs and to make a living. Others say it is for gaining knowledge and skills to be successful, wealthy, and acquire social status and power to enjoy a good life. However, there are some people who believe that education is about building up wisdom and strengthening the ability to think, to understand oneself, and to explore the true value and purpose of life, such as who we are, why are we here in this world, and where are we going? การศึกษาคือการลงทุนการศึกษาคือการไปหากำไรชีวิตการศึกษาคือหาความรู้และประสบการณ์ถ้าเอาเพียงปริญญาตรีนี่พอได้เลี้ยงชีพก็โอเคแหละหรือว่าเอาวิชาชีพอันใดอันหนึ่งบ่จะเป็นต้องจบปริญญาตรีจบม.6 เฮามาเรียนอันอื่นเรียนคอมพิวเตอร์เรียนภาษาอังกฤษซ้ำนี่เฮาก็เลี้ยงตัวเองได้ถือว่าอยู่มีหน้ามีตาอยู่ในสังคมคือหน้าคือตานี่แหละอันนี้ก็พอเพราะฉะนั้นเรื่องใบประกาศนี่มันเป็นความปรารถนาความต้องการของส่วนบุคคลแต่เรื่องการทำมาหาเลี้ยงชีพนี่คณะเอาเพียงพอซ้ำนี่ความรู้เอาซ้ำนี่ก็โอเคบ่มีปัญหาเฮียนไปสูงแล้วจังว่าเสียมันเฮ็ดอีหยังเฮ็ดหยังมันก็บ่เฮ็ดแล้วของมันว่ามันใหญ่ไปบ่มันเป็นด็อกเตอร์แล้วมันสิไปเฮ็ดหยังเจาะมันก็ต้องสอบหานั่งเป็นนายหมู่เลยบัดนี้นายหมู่มันสิเป็นนายได้หมดทุกคนบ่มันเวียกของศึกษานี้สิเป็นผู้จัดคนให้มันอยู่ในตามระดับของความคิดของเขานะมันต้องมีผู้อยู่สันต้นมีผู้อยู่สันกลางมีผู้อยู่สันสูงมันเป็นจ่วยขวบมันจ่วยง่ายคันจ่วยง่ายนี่มันในพจน์นี่เป็น30-40พวกสิไปถือปืนยิงนี่มีแต่5คนจะสิเป็นสู้รบอยู่ไสได้จ้ะว่าThese questions are being asked more and more by political and business leaders, social and spiritual thinkers. Educators are also asking the same questions as exemplified by the 2010 World Innovation Summit for Education in Quetta, in which new approaches of education for sustainable development are being explored. Education in the 21st century must be better than that of the 20th century, in which education has become too segregated and dependent on the technical transfer of knowledge. To move towards a more sustainable development model, education should be more holistic and more respectful of Indigenous knowledge and wisdom to guide our young to understand their interconnectedness with their social, cultural and natural environment. เขาอยากให้เด็กน้อยเป็นแนวใดเขาอยากให้ลูกหลานเขาเป็นแนวใดถ้าอยากให้กระเจ้ามีความรู้ความสามารถช่วยเหลือตัวเองได้และก็สามารถเข้าสังคมเป็นคนดีในสังคมการหลักสูตรในการศึกษาต้องได้ปรับหลายโมเมนต์สิสอนแต่ในบทเรียนต้องบทที่1บทที่2แบบว่าเห็นสอนมามีอย่างก็สอนไปในหลายอย่างแล้วก็โมเมนต์สอนแต่ในห้องแล้วก็สอนนอกห้องอีกนำเอาบทเรียนจากภายนอกมาสอนนักเรียนนะเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนจะทำหูได้หลายอย่างเป็นอาจารย์ที่ว่าสามารถให้นักเรียนปรึกษาได้ทุกอย่างสามารถเข้าใจนักเรียนแต่ว่าอันนี้เป็นความหวังของนักเรียนอยู่หอ
อิ้นว่าโรงเรียนแต่ว่าส่วนหลายบ่มีหยังเรียนมีแต่โรงสอนหลายกว่าเพราะผ่านมาเฮาเรียนแบบนกแก้วเนาะเรียนแบบนกแก้วแล้วก็เขียนแบบนกแก้วเรียนแบบนกแก้วก็คือว่าเฮ็ดจังได๋ในสมองข่อยต้องจื้อหมดทุกข้อยทุกคำที่อยู่ในปึ้มข่อยเรียนในตำราหั่นถ้าว่าผิดกับบ่ถูกกับตัวที่ครูสอนมาหรือบ่ถูกกับตำราเรียนก็คือปานนี้มีแต่ว่าถ่ายทอดความรู้ให้เด็กน้อยบ่พาบ่ได้สุอยู่เด็กน้อยคิดเอาเองนำเอาจิตใจตัวเองบ่มีการสื่อสารเท่าที่ควรระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนศึกษาซุมื้อนี้ก็ง่ายมันศึกษาบ่ให้ปาก ศึกษาให้ฟังกับบ่ให้คิดมีแต่ศึกษาให้เว้าตามมันต้องแอบให้คนคิดมันจะเป็นการศึกษาวิธีจะสอนให้คนคิดนี่มันเฮ็ดให้คนอยากสนใจ Trying to get the ministry to understand that they also share blame for failure and dropout is, I think, very important. It's not that the child lives too far from the school, it's that the school is too far from the child. The blame is on the system. The challenge for Laos as a latecomer in modern development is how to make use of reform in its education system and adjust our development paradigm by learning from good experiences. Furthermore, avoiding making the same mistakes like some other countries that have made great technological and economic gains at the expense of destroying their environment and squandering their natural resources. อันนี้จริงมาเบิ่งพวกเฮานี่การศึกษาเฮานี่สิคุ้มกันนั่นนี่บ่อีหยังก็คุ้มต้องเฮ็ดนั่นนี่แทนที่เฮาจะส่งเสริมว่าให้ในครูเขาเขียนตำราเขียนนั่นสอนกันโรงเรียนนั่นเขาสิเฮ็ดหยังก็ให้เขาเฮ็ดให้เขาเสริมขยายสติปัญญาเพื่อสอนให้คนมันจิตใจมันกว้างขวางมันมีหัวคิดประดิษฐ์สร้างเป็นของตนเองเป็นของจริงยามนั้นจริงสิพัฒนา Laos is a country with great natural and cultural diversity. And we also have a young population in which 52% are below the age of 18 years. We should capitalise on our demographic advantage by engaging the young to learn from the wisdom of different ethnic groups and to appreciate the cultural and natural diversity that we have. This will help bridge the gap between the old and new generations and between traditional and modern ways of life within different groups and geographical locations. By doing so, we are entrusting our young to learn and become responsible in shaping their own development path and also for their own children. With a child-centred approach to teaching in schools, there will be more learning by students themselves and less teaching by teachers. Indigenous knowledge can be used as learning tools. The community and youth can help teachers in guiding students to learn and discover their own interests and the world they live in. บ่แม่นว่าตนเองจะนำตายตัวแต่หลักสูตรนะบ่แม่นออกจากหลักสูตรแล้วเอาอันอื่นมาซับซ้อนเข้าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดบ่แม่นเนาะถือว่าเอาสิ่งที่ว่าอยู่ใกล้ตัวเฮามาซับซ้อนเข้าบทสวดเนี่ยมันเกี่ยวพันกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีคือครูเฮานี่ก็ต้องมีการติดตามแล้วก็ให้แนะนำนักเรียน By nature, children are independent-minded, love to play and to discover. Teachers should be partners and facilitators of their students' self-learning and discovery, and not just be forced to rote learn. In so doing, the relationship between teachers and students will become less top-down to become one of support and trust. การเรียนการสอนที่เอาเด็กเป็นใจกลางนี่เนาะมันดีอยู่บนที่ว่า1เป็นก็แม่นว่าให้เด็กหั่นน่ะสามารถแบบว่าผู้คิดเองและมีความมั่นใจให้แก่บทเรียนของตัวเองหั่นว่าถูกหรือผิดก็แม่นของตัวเองที่คิดออกมาได้ We have seen that activity-based learning is an effective way to learn. It motivates students and makes them love school. Children enjoy exploring and discovering things by themselves, so this helps in opening up their minds to learn and think ครู more. ของเฮานี่มีแต่ป้อนข้อมูลป้อนคำถามเอาคำถามเจาะจิ้มครูเฮาจะบ่ได้เว้าหลายบ่ได้ใส่พลังหลายเฮาจะเป็นผู้ติดตามและให้เด็กคณะเป็นผู้ปลุกระดมความคิดความสมองเขาเจ้าออกมาแล้วเฮาก็จะได้บทเรียนกับเด็กอีกอันนึงก็ช่วยการเรียนเพราะว่าเฮาเรียนบางบทนั้นมันก็พอเพียงแต่ไปเป็นทฤษฎีซื่อๆเนาะแต่มาแนวนี้แล้วเฮาได้เฮ็ดตัวจริงแล้วมันช่วยการเรียนการสอนเฮาหันเข้าใจง่ายขึ้นย้อนว่าเห็นตัวจริง
เฮาก็เรียนง่ายเนาะผู้สอนก็สอนง่ายเพราะว่ามีตัวจริงเนาะผู้มันนั้นเบิ่งมันก็เบิ่งง่ายเพราะว่าเห็นภาพไปพร้อมนะ In traditional schooling, subjects are taught in isolation to each other. This blinds the students from seeing the connectedness of knowledge in the different subjects and of real life itself. In addition, teaching subjects in isolation can take up a lot of time. Time can be saved by integrating the content of the various subjects into one seamless process of learning. เรียนวิชานี้เราสิเอาไปใช้ยังไงอาจารย์ก็บางเทื่อก็ว่ามันอาจจะบ่ได้ใช้กับชีวิตตัวจริงหรือว่าเวียกที่เขาจะเฮ็ดนะมันต้องได้ไปเริ่มต้นเรียนใหม่เรียนฮู้ใหม่หมดแต่ว่าการเรียนเป็นหลักการพอเป็นหลักการพอเอาใบประกาศสินะ Laos already has some good experiences in promoting such learning. For example, through the quality schools and child-friendly schools of the Lao Ministry of Education. It only needs to incorporate the learning of Indigenous knowledge of the different communities into these projects more systematically and actively to make learning more effective and in tune with the demands of the 21st century. มันสอดคล้องบ่สอดคล้องคือเขามีความหมายว่าสอดคล้องกับการดำรงชีวิตกันเป็นอยู่ของเด็กน้อยนักเรียนและของชุมชนบ่หลักสูตรของเขาเนี่ย In the past, there were closer interrelationships and mutual assistance among communities, temples and schools in Laos. But with the advancement of modern economic development and changes in the education system, this has led to the greater separation and disconnect among these three key institutions. Teachers, monks and the community now operate separately and have fewer and fewer links. So the first point, which is the life skills, that is a symbolic element of education for ESD because that represents education for teaching children to value what they have. I think that's a very important aspect of education for sustainability. ข้ออาจารย์นี่ก็เชิญมาบอกเขาผู้น้อยนี่ผู้เอ็ดเหมือนคอยเอ็ดเหมือนคอยหู้ฮีบคนที่พระพินีข่มพงเมบอนคนลาวเอ็ดแต่อันน่ะนบเอ็ดเอ็ดดงเอ็ดสินที่เดนี่ก็ปัญญาเขาก็ปานาซื่อนี่เด้มีมาตาได้แม่บอก Lao people of all ethnicities are known to be gentle and compassionate towards their natural environment and all living things. This reflects centuries of animistic beliefs and Buddhist teachings which encourage people to live in harmony with nature and each other. It is necessary that such spiritual and social wisdom not only be preserved but passed on to the young. Unfortunately, the rigid segregation between spiritual teaching and school learning promoted by modern-day education has led to the devaluing of spiritual well-being amongst the young. บางคนนี่บอกว่าคุณธรรมเอาแต่นี่ไปเอาแต่ประถมพอแหละเอาแต่มัธยมพอแหละเขาขึ้นมหาลัยแหละเขาเป็นผู้ใหญ่พ่อแหละบ่ต้องแหละธรรมะบ่ได้ต้องตลอดไปเข้ามาตลอดไปชีวิตสิลมหายใจพุ่นแล้วจังมดคุณธรรมเพื่ออยากพัฒนาการศึกษาตัวนี้ให้ปลูกจิตสำนึกให้คนเฮานี่มีคุณธรรมเนาะคุณธรรมนำวิชาการเนาะให้มันมีตัวนี้แหละมาศึกษาเกิดขึ้นและการศึกษานี่จังสิสมบูรณ์แบบ This will enable many high school students who are in search of the meaning of life to know which direction to go towards.
นักเรียนหลายคนที่ว่าจบอุดมแล้วบ่ฮู้ว่าชีวิตตัวเองสิไปทางใดบ่มีเป้าหมายในชีวิตที่จริงมีแต่บางเทื่อเคยเสนอแล้วมันถูกกีดกั้นไว้บางคนบ่เว้าเพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิเลือกอีหยังเป็นเป้าหมายในชีวิตบ่ฮู้ว่าสิเรียนหยังแต่ก็มีหลายคนคือกันที่ว่าเป้าหมายในชีวิตถูกควบคุมโดยพ่อแม่บังเอิญว่าเป้าหมายของตัวเองมันบ่ถือกับความคาดหวังของพ่อแม่ก็คิดว่าจะหลังจากสิจบไปกันน่าจะได้เฮ็ดเวียกตามที่ตัวเองได้เรียนมาจบอันนี้เราสิเฮ็ดให้ได้ไฟฟันไว้ยังเป็น business woman ตลอดนะถ้าจบมาอีกบ่ได้เฮ็ดอีก The reform in the education system needs to start early, from preschool to primary and secondary school, right up through to university level, in order to become more participatory and exploratory, especially of the self. We hope Lao society doesn't want to be like Japanese development like we had. So we show the second development ways, which is preserving the local knowledge, which is like celebrating. We are celebrated by local people and we get lots of happiness from there, and eating local food. We have to shift away from the old style of education and development. However, there are options available. So let's strengthen the hearts and the minds of the new generation of Laotians and inculcate them with real wisdom and emotional strength through holistic education for sustainable development.